Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour à tout le monde, bonjour à tous les compatriotes, Ilo et la diaspora africaine. Haray ko min Ilo Ba, Ilo et la diaspora africaine. Hannde ko dimanche 1er décembre 2024. Haray mi ara ɗo, mi waɗana en ɗo live. Hannde hilan jogii ɗo ɗen toɓɓe tati. Si tawi mi waawi waɗde fof e nder live gooto, parce que sago an mi waɗay ko yaawi. Yewtere nden ko no woni important, mais kono sago an mi neeɓata e live on quoi. Haray mi salmini on, on fow, Makka Bari, Tidiane Diallo, on fof mooɗon. Haray miɗo tori on, kala naatuɗo yo senditu message ji ɗin, yo waɗu cœur ji ɗin, sendita message ji ɗin. Mamadou Hadi Diallo, on fof mooɗon. Haray je compte sur vous. Ko situation ko feƴƴi Paris ɗo kon, à Argenteuil. Ko ɗum mi ari yewtugol en ɗo, kañum e Mamaya ko CNRD woni organisude au niveau national. E voilà, e kadi situation ko woni e feƴƴude Pita Timbi Madina, précisément Timbi Madina ko amen. Voilà, haray on fof mooɗon, miɗo toro on vraiment, yo on senditu moƴƴa yewtere nden. C'est très important. Haray kadi miɗo toro on à partir de maintenant, wata gooto fijir message ji ɗin. Message ji ɗin yo sendite moƴƴa, parce que ɗo e le 31 décembre on, piiji buy feƴƴay. Donc ɓe abonaaki ɓen kadi yo ɓe abono. Parce que on sina ɗum haray en wonata cohérent. Il faut andon wondema, gila ndema ɗo han le 31 décembre, message ji ɗin fof no woni important. Donc il faut sendite moƴƴa. Je demanderai à tout le monde maintenant, à partir de maintenant, de partager les messages parce que vraiment, c'est très important d'ici le 31 décembre. Voilà. Nous allons commencer le live. Merci Ablaye Boubacar. Excusez-moi, Mamadou Diallo, merci à vous tous. Sadio Ba. Donc voilà, je vais vous dire que, bon voilà, après je verrai les commentaires. Mais là, haray en concentre to e sujet on, c'est très important. Haray hanki ino nodditanno Argenteuil, ici à Paris. Pourquoi? Parce que CNRD on ino organiser, ino hari ɓe organiser ɗo hommage, randugol hommage à Mamadi Doumbouya. C'est-à-dire une manière de faire la campagne pour Mamadi Doumbouya. Ko ɗum ɗon ɗen ɓe wonno waɗde ɗo. Donc, moi, pour moi, c'était important ko Guinéenɓe ɓen fof, que les Guinéens se retrouvent pour aller vraiment dénoncer cette situation. Dénoncugol non o situation ko feƴƴi ɗo hanki kon, ça c'est la chose la plus normale dans le monde. Donc, haray ko yon andu wondema, ça n'a pas été facile. Parce que déjà, iɗon andi, kamɓe ko kaalisiiji men ɗin, mbuuɗi wonaaɗi e senditeede ɗo ɗin, partout dans le monde, ko mbuuɗi Lagine ɗi en fof hawtuɗen. Mais hannde, min miɗo faala andinde ɗo Gineeɓe ɓen fop, ko ɓe andu wondema, hay gooto duwaaka welsindaade hannde kadi e Lagine. Wata gooto jogo ɗo nationalité, ma jogo ɗo carte séjour ngal 10 ans, sikka kañum aduna mum o régli. Wimi on, hay gooto anndaa ko feƴƴata ɗo e duuɓi 10, ɗo e duuɓi 20. Ɗum no ɓadii ɗo, si tawi ɗa wondi e cellal maa ngal. 20 ans après là, 30 ans, c'est très près. C'est tout près si tawi ɗa selli. Hay gooto anndaa ko arata. Awa haray, si tawi hawri hiɗon faalaa heɓude, onon kadi ko innon ko ɗo jeyaɗon, haray ko saa'i on hewti. On anndi ko honɗum woni, onon adalan ni, politique, ko sifa wano ɗii piiji ɗo ɗen ni. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo non woni politique. Ɓe organisude Mamaya, enen immoɗen, aren, daroɗen, anndinen ɓe ɓe fop wondema ɗum ɗo ko fenaande. Ndaaree ɗon hanki menen darinooɓe ɗon ɓen tun, menen ɗon tun men yoni ko anndini aduna on fof ko fenaande jokkaa ɗon. Calculez non si tawi hawri ɓeynguure fof hara ko gooto imminoo ari. Miijitee ko en njelo wonaynoo ɗon. Hannde enen wonɓe France ɗo ɓen hara ko ɓeynguure ɓe gooto immino ari. Hay si ko Paris ɗo tun, ɓeynguure ɓe hara gooto immino ari. On anndi en ɗuuɗayno. Donc, awa haray hay police on kadi respectayno en. Ɓuri ko ɓe respecti en kon. So yii au début police on addi problème, c'est parce que hari déjà yimɓe buy araali. Mais il a fallu, min e hoore an hari hiɓe, hari miɗo yeeta wata mi yew ton, mi duwaaka ɓadaade ton, min e soirée fof. Mais kono après situation ji ɗi no wonno yaarde non, tawi ko ma men ɓado. Ko ɗum addi yo taw hara min on yii lan ton au devant de la scène, parce que sina ɗum hari min yimɓe ɓen fof inni lan jooni, min yo mi accu kamɓe kadi jooni ɓe hikko yeeso, min yo mi fowto taw ko neni yo mi organise, mais mi fowto. Hari c'était prévu, min wata mi yew ko scène ton. Mais kono ko honɗum waɗi si tawi hawri mi yehi? C'est parce que mi ndaari mi tawi sina ɗum porɗay. Donc, haray musiɓɓe an ko mi faala on anndinde, ndi leydi ko en fof hawtindi, ko en fof jeyi ndi leydi. Il faut non anndon, gooto jeyataa ko daranaaki. Si tawii ɗa jogii ɗoo ngesa, ko an jeyi mba, a gollirtaa mba, a daranaaki mba, ko daraniiɓe mba ɓen jeyi mba. Haray an ko innde woni ko jeyɗaa kon. Parce que ko gonɓe e gollude ton ɓen daranii ɓen ko ɓen jeyi. Awa hannde Lagine ko ɗon fewndii. Min ko mi torotoo en, en fow meɗen. Nodditaango waɗay kadi neeɓataa. Haray ko mi torii en, kala nanuɗo communiqué on, wata fijir. O yi'i hanki jaangol ko waɗi kon. Ɗum, men dari, menen wonnooɓe ɗon, men fof hari mo alaa mo jaangaaka ɗon. Miijitee yo on tigi yaw daroo ɗon nden, gila nden ma e 17 heures, han e 20 heures e ngol jaangol ɗon. 17 heures, han e 20 heures e ngol jaangol ɗon, hari meɗen ɗon. Imaginez-vous ɗum ɗoo ɗen si tawii na sacrifice. Accitaa ɓeynguure ma, accitaa golle ma, accitaa piiji ɗin fof. Anndirton ndee yontere ɗoo ɗen fof meɗen dogude, meɗen gollude fii vraiment mottindirgol jamaa, fii no yimɓe ɓen arira vraiment daranoo ko doit daranaade kon. Donc, haray, vraiment, la prochaine fois, miɗo toroo jamaaji ɗin. Sifa ɗum ɗoo si waɗi, wata en manki minimum 150 personnes. C'est pas bon, haray moƴƴanaa en. Jamaa, haray kadi, prochaine rencontre on, merci beaucoup, Mariam Ba, merci beaucoup. Prochaine rencontre, miɗo faala vraiment, parce que ino woodi conférence programmeteeɗo ɗo France ɗo. Ɗum ɗon non ko Force Vive on fof programmata mo. Haray fof tout le monde, kala nanɗo information on ko yo aroy. Ɗum ko e ndu lewru décembre ɗo. Hino woodi kadi manifestation mo waɗeten ɗo. Ɗum ɗo ko manifestation avant transition on no lannude. Oɗo manifestation kadi ko il faut immoɗen daranoɗen mo. Siaka Dalaba, merci beaucoup. Il faut immoɗen daranoɗen mo. Il faut en fof meɗen immoɗen daranoɗen mo. C'est très important. Donc, haray concernant ko feƴƴi Paris kon, vidéo ji ɗin, tout le monde a vu, c'est partagé. Allah waɗi kumpital hari no ton. Hay kumpital ɓe refuse no naatugol ngol. Fii on anndu vraiment ɗo ɗen hino woodi faalaaɓe ƴettude Lagine waɗa ɗum République Mandeng. Wiimi on, kala arnooɗo ɗon tawi ko pullo, fii yo naatu ko problème. C'est-à-dire, il faut te justifier jusqu'à tes grands-parents pour, mais c'est extraordinaire. Ko ɗon si min ni on, yo jamaa on immo daro dadito. Annda wondema, en waawataa wiigol wondema ko enen jeyi en daranaaki. C'est pas possible. Ko daraniiɓe ɓen jeyi. Hay si ko ngesa meɗen, kono ko daraniiɓe ɓen jeyi. Donc, si en faalaama anndinde jamaa on ko leydi meɗen, ko ɗon jeyaɗen, il faut immoɗen sifa ɗi piiji ɗo. Si nodditaama, wata jamaa on innu no ɓuuɓi, wata jamaa on innu no immee yahon. En fof meɗen, hay gooto yoɓaaka ɗo hay mbuuɗu. Ko wona waɗeede ɗo kon fof ko parce que vraiment c'est normal, c'est quelque chose d'important. Donc min miɗo anndi ɗi action ji ɗo, ça va payer. Min miɗo anndi ɗum, miɗo felliti, ko ɗum waɗi mi mankata. Parce que miɗo anndi ça va payer. Mamadi Doumbouya ko jooɗi ton, kanko tigi mo anndi ça va payer. Est-ce qu'on faami? Wala si min ni on yandi mi jeeji en, si nodditaama, so nani tun no noddite, fii fottugol, quelque chose, wata gooto hulu hay fuy. Police on arno inni wondema non, min waɗata ɗum ɗo, min yahata, min yewtide e maɓɓe, haa min faamondiri. Où est le problème? Mais où est le problème? Hey, ko onon, mo bee no mari droit. Ko honɗum woni en alaa droit? Ko piiro, piyindirgol, ferondirgol kaaƴe. Ko ɗum woni en alaa droit. Mais kono droit ji men ɗin argol dénonça ɓe wuyɓe ɗo. Min ɓay min ko mi inni, ɓay mi yeetike ɓe, ɓay ɓe nangi e hollugol ɗon waasere needi. Ko ɗum inni ɓe. Mi inni ɓe yo ɓe ƴettu kaydiji maɓɓe ɗi fof ɓe natta ko préfecture. Ɓay ɓe anndi ɓe fof ko lanndiiɓe asile politique. Hiɓe iwi Guinée, hiɓe ari ɗo, ɓe lanndi asile politique. Jooni hiɓe daraade kadi, ɓe inna wondema kamɓe ɓe organise ɗo soirée Mamaya sanguinaire fii ɗuma, fii ɓen raɗiiɓe ɓe ko maɓɓe. Ko hombo waɗi si ɓe iwi Guinée ɓe ari ɗo? Ko parce que gouvernement on kelɗa. Ko parce que gouvernement on ko gouvernement moribondo. Ko parce que ko criminel. Ko parce que sécurité alaa ton. Jooni ɓe jonnaama ɗo kaydiiji, hiɓe jooɗi ɗo. Jooni fii ɓe addanaama kadi mbuuɗi. Jooni ko yo ɓe ƴettu ɗin mbuuɗi kadi ɓe organisana ɓen kadi jonnuɓe ɓe mbuuɗi, raɗinooɓe ɓe. Ko ɓen ɗon kadi ɓe organisanta ɗo feeto, men inni men non. Jooni natte kaydiiji mon ɗin, carte séjour ji mon ɗin fof natte ɗi janngo ko préfecture, ko ɗum yeeti ɓe. Woɓɓe maɓɓe dogi. Parce que hiɓe anndi, tawi ɓe hersi police on. Mi inni policier ɓen, ɓe yoton ɗo ko lanndiiɓe asile politique tun won ɗo. Ko ɓe ari ɗo ɗe daragol kadi e wiigol waɗana e hommage gouvernement mo ɓe dogi on. Onon ɗon sikkude ɗum no mari hoore ma bukkol. Min inni, ça ne se fera pas ici. Ko ɗum ɗon naɓi men. Ko ɗum waɗi si mi inni, si tawno en yahaano, moƴƴanaa en. Banni jamaa yawɓe ɗon ɓe, miɗo weltanoo ɓe à partir d'ici. Miɗo weltanoo ɓe ɓe fop. Hajja Kadiatou, surtout, Hajja Hassatou. Vraiment, vous êtes des braves dames. Vraiment à respecter. Voilà. FRAPP on kadi, représentant maɓɓe on ɗo Paris ɗo, sincèrement, bravo à vous. Voilà. Sukaaɓe yawɓe ɗon ɓen, Lamarana Bañang en, ɓee ɗo ɗen, vraiment, Zakaria Bari en. Voici des grands combattants. Ɓe anndanɗaa hoore maɓɓe, ɓee ɗo vraiment ɓe alaa e manqude. Liste on, mi aroya spécialement ɗo, mi waɗana en ɗo liste les grands combattants de la République de Guinée, ici en France. Wonduɓe e Ilo et la diaspora africaine. Ɓe anndanɗaa hoore maa ni vraiment kala combat waɗeteeɗo ɗo fii daranogol leydi men ndin, ɓe mankata. Kamɓe hiɓe woni prêt. Ɓen ɗon ɗen en aroya ɗo ɗe linten ɓe ɓe fop maɓɓe parce que hiɓe mériti ɗum ɗon. Donc haray musiɓɓe an, fii ko feƴƴi Paris ɗo kon, ko ɗum ɗon mi faalno soulignude. Donc aren rapidement e Mamaya National o. Voilà. On accay hakke musiɓɓe an. Haray toujours ko min Ilo et la diaspora africaine. Donc hannde ko dimanche. Dimanche, voilà, 1er décembre 2024. Haray on sutike on fof moɗon ko woni e feƴƴude ko leydi men kon. Fewndo ɗo ɗen ni, Mamaya on no organisé de partout. Wano, comment dirais-je, wano Mamou, en yii en fof ko feƴƴi Mamou kon. En yii ko ancien ministre ɓe raɗanooɓe Beya Diallo en ari, jooɗi, kañum e mawɓe meɗen jooɗiiɓe Mamou. Ɓe ari e jooɗi e juulirde, hiɓe fof ɓe toraade, hiɓe juuɗi, hiɓe janngude deftere nden fii toranagol Mamadi Doumbouya. Musiɓɓe an, mi haalanay on huunde wootere. Haray ko anndingol onon wonduɓe e ɓen mawɓe men ɗon. Yeeteeɓe ɓe faayi. Yeeteeɓe ɓe faayi few. Yeeteeɓe mawɓe men fow wonɓe e soutenude Mamadi Doumbouya, ɓe anndaa ko ɓe woni e waɗde. Yeeteeɓe Mamadi Doumbouya laamu makko ngun ko hannde 31 décembre. Yeeteeɓe si ɓe anndaa Mamadi Doumbouya o laamaaki Lagine hannde kadi. Mamadi Doumbouya ko transition arno waɗugol. O bonni fow. Mamadi Doumbouya o waawataa gouvernude Lagine. Yeetee ɗum mawɓe men ɓen. Ɓee yawnooɓe fotti ɗon Mamou hanki. Beya Diallo o arɗo inni on wondema yo soutenu Mamadi Doumbouya parce que o wattanay on laawi, o waɗanay on ɗum e ɗum. Beya Diallo, a hulataa Alla, a hersataa. A wonii ministre, a gaynaali hay fuy, hay fuy a waɗaali. Hay fus a waɗaali. An a wonii ministre des sports, Beya Diallo. Guinée no duwanoo organisude Coupe d'Afrique des Nations. Alpha Condé har no jogii projet moƴƴintingol stade ji ɗin. Mo teni coûte que coûte yo Guinée organise élection, ɗuma ka, Coupe d'Afrique. Sabu ma an Beya Diallo, tellement que tu n'as rien foutu, en waawaali organisude Coupe d'Afrique des Nations. Ko ɗum addi yo Coupe d'Afrique des Nations on joué Côte d'Ivoire. Parce que vraiment, ko ɗum addi yo Coupe d'Afrique on waɗire Maroc. Parce que, c'est-à-dire ko 2025 ɗo ɗum. Beya Diallo, mi nanii ko wiiɗaa kon. Mi anndinii ma, a hulataa Alla, a hersataa. Hannde, Lagine, hiɗon hersini Lagine. Onon, ɓay tun hiɗon jogii tamaw. Hiɗon faalaa wonde ministre, hiɗon faalaa heɓude mbuuɗi. Onon hannde Lagine yo waɗu no waɗi woo. Men anndinay on non no woodi ɓiɓɓe Lagine, jibinande Lagine. Ɓe darotaako haa ɗum waɗa. Ça, je vous le confirme, ça ne se fera pas. On hooloto hoɗɗo ɗon, wondema Mamadi Doumbouya, c'est terminé pour lui. Ɗum ɗon ko min haalani on ɗum. Ko min haalani on ɗum. Onon jogiiɓe mawɓe, wonɓe wallitaade CNRD, yeetee mawɓe mon ɓen yo ɓe yilto, ɓe faayi, ɓe niisoya e niise laawiiɗe. Donc, mbuuɗi ko wonaa saakiteede leydi ndin kon, ko jarrabuyee moolanaaɗo, kala ñaamuɗo ɗii mbuuɗi o niisay. Ça, je vous le dis encore, mbuuɗi hawtaaɗi, ko bandiiji woni e ƴettude mbuuɗi saakita. Hannde, seedee wondema ɓe hulataa Alla, ɓe hersataa. Hiɓe wiide mbuuɗi alaa, hiɓe ƴettude mbuuɗi yeru ko woodi kon, hiɓe saakitude fii ko waɗana ɓe Mamaya, fii ko wacca ɓe. Hiɓe yoɓi ay blogueur ɓe iwruɓe Côte d'Ivoire, ari e nder leydi Lagine. Ɗum ko Kemi Makoso, kañum e o blogueur jo sénégalais jo wi'eteeɗo Kais Fof. Ɓee ɗoo fof ko yoɓaaɓe mbuuɗi, yoɓanaaɓe business class avion. Ɓe ari han Conakry, min non ɓe jooɗi, hiɓe waɗde démagogie, hiɓe jonna mbuuɗi, hiɓe fenude, hiɓe waɗde promotion Lagine. Mais pourquoi? Min ko mi ŋalɗinimmi kon, ko pourquoi enen Guinéen ɓe ɓen, enen Guinéen ɓe ɓen, en waawataa daranagol Lagine? Ndaaree Lagine no wona jiiɓireede. Hay étranger ɓe, blogueur ɓe no yoɓa mbuuɗi, no ari fii jiiɓugol Lagine, waɗugol démagogie e nder leydi men ndin. Onon hiɗon sikkude blogueur jo guinéen jo no waawi immaade Guinée Conakry, yaha Côte d'Ivoire, waɗa sifa ko Makoso en woni e waɗde ko men kon. Onon no sikkoɗo, on no waawi artitude e wonki. Kala immiiɗo Guinée, yehi ko Côte d'Ivoire, waɗugol sifa o démagogie mo Kemi Makoso woni e waɗde ɗo. Mo Makoso woni e waɗde e Lagine on. Yeetagol jamaa on fof wondema Mamadi Doumbouya, c'est le meilleur président de l'Afrique. Mamadi Doumbouya ko golli Guinée kon hay gooto golla ɗum e nder Afrique. Mamadi Doumbouya naati ɗo, Mamadi Doumbouya yalti to. Fii hiɗa jonna mbuuɗi. Ɗon sikkude Makoso si tawno hara nun ko, hara ko Guinéenjo immino yehi Côte d'Ivoire e waɗugol sifa on démagogie ɗon. Ɗon sikkude ɓe piyata mo haa o tuuta ƴiiƴam. Enen Guinéenɓe ɓen, ko honɗum waɗi si ndi leydi men enen welata en? Ko fii honɗum enen yimɓe ɓen ko wowlugol tun hay gooto huwata? Mais ko fii honɗum enen en anndaa enen en alaa ɓuri Lagine? Ko honɗum accanten bandi salte hannde ko mawɓe men woni e jooɗaade? Inna yen duwano, yen janngan kadi Mamadi Doumbouya criminel ɓe ɓen kadi, fii no ɓe jooɗora e hoore meɗen. Enen hiɗen waawi jaɓude ɗum? Jananɓe ɓen yoɓe mbuuɗi ara jiiɓa en. Mawɓe men ɓen kadi jonne geenaari ɓe jiiɓa en. Enen haray jooni enen ko yen luttir ni quoi. Awa haray le moment est venu, mo bee yo nodditu mawɗo mun on yeeto ɗum yo accu. Parce que si naa ɗum on tigi ninsay wona ninse laawiiɗe. Parce que men anndinii on, onon ƴettuɓe Mamadi Doumbouya watti Alla ɓen fow, ko le 31 décembre woni dernière date. Voilà. Haray non, ɓay mi yiɗaa juutude ko live, fii Mamaya National on. On acce hakke, mi hendike appel ko ako ɗum waɗi. Fii Mamaya National on mi haaɗa ɗo. Mi anndina on tun, ko yon jogito sûr et certain. Sûr et certain. Ko wondema Mamadi Doumbouya o dégagé. Onon sikkuɓe wondema CNRD on, ko ko ɓe woni e waɗde ɗo ɗen, Mamaya waɗa démagogie, naata e ɗi région ji, saakita mbuuɗi, waɗa campagne, mouvement ji ko interdisa, ko ko haɗa kon tun jooni woni ko dagina. Ko haɗa kon tun woni ko dagina. Ɗum ɗon non, c'est pas bien. Hay gooto e men duwanooka jaɓude ɗum ɗon. Kono non, kamɓe jaɓuɓe ɗum ɗon, ɓe fof ɓe ninsay. Mi anndinii on ɗum ɗon, ɓe ninsay. Parce que bientôt ça va finir. Mi alaa e junnude, ha, parce que ko thème ko addimmi ko avisugol, anndina ɓe ɓe fof wondema ɓe naati e diyefatooje. Marɗo non du'a e barki wo yo sorto. Ko ɗum min mi mari ko mi haalana on. Marɗo e mon du'a e barki wo yo sorto. Parce que cette fois-ci, y a pas de pardon. Hay gooto accata. Ko bandiiru wooturu men accata dirisa leydi men ndi. Jamais de la vie. Voilà. Voilà, haray, musiɓɓe an. Haray, en yewta e jooni fii wata juutu, ko ɗum waɗi ko mi yiɗaa live on juuta, han. Mi faalay en yewtu ɗo ɗen fii ko feƴƴi Pita Timbi Madina. Donc, sous-préfet on, Timbi Madina, hendike instruction ji depuis, voilà, gouverneur on Mamou nodditi kadi, voilà, délégation spéciale on Timbi Madina. Ɓe waawi waɗde ɗuma, comment dirais-je? Ɓe waawi nodditude district ji ɗin fii joƴƴingol district ji ɗin. Donc, mi nanii ton yewtereeji buy. Mais ko addimmi ɗo, ko anndingol jamaa Timbi Madina on fof, parce que min ko mo mi Timbi Madina. Campagne soutenugol Mamadi Doumbouya, ko faala ɗon waɗde ɗon kon, ça ne marchera pas. Hinaa fii ko ɗon mi jeyaa. Ko ko mi haalanta Lagine fof, ko ɗum mi haalanta surtout ko mi jeyaa ɗon Timbi Madina. Ko mi inni on, on fokkitanii woɗɗungal. Mi nanii sous-préfet Timbi Madina on hanki no wowla. Ko o fokkitanii woɗɗungal, parce que ça ne marchera pas. Kanko Mamadi Doumbouya, mo faalaɗaa yo jamaa Timbi Madina on fof iwtir ɓaawo mum, ɗum ɗon marsataa. Sifa ɗin konnguɗi ɗon non, c'est pas bienvenu kadi. Si tawi ko fii Timbi, si tawi ko fii CNRD, Mamadi Doumbouya en no imminde ministre yo fii wattangol e laawol iwowal Afiya ara Timbi Madina. Si tawi ko fii ɗum, ma si tawi ko fii fédération no wallete, ko fii fédération on, ko fii fédération, ko ɗum ɗon woni fii waɗugol o démagogie ɗon. Nous ne sommes pas d'accord. Ça, je vous l'informe, nous ne serons pas d'accord. Nous ne serons pas d'accord. Haray non ko mi faala, jamaa on jentitoto ɗo, d'abord, ko ko sous-préfet on wowli kon, si mi commenta, inchallah. Yaltinan un message. Donc, je vais faire jouer les messages du sous-préfet de Timbi Madina. On fof moɗon, on tumati, ko 1 minute, hein, j'ai 1 minute, voilà, quelques secondes. Et après, on va écouter encore un peu. En jentitoto seeɗa kadi délégation spéciale on, président délégation spéciale on, kan kadi ko wowli seeɗa. Ko tawata ni, c'est des paroles que anndanɗaa hoore maa ni, ɗin ɗon ɗen, c'est pas bienvenu. Voilà. Parce que en waɗataa sinaa ko gasata kon. Ko gasataa kon waɗetaake. Mo wowli kadi ko gasataa kon, o anndinte o wowli ko gasataa. Ɗum ɗon non, il faut rectifier, sinaa ɗum, c'est pas bon. Ça, c'est le sous-préfet de Timbi Madina. Le 28 septembre 2024, colonel Ali Badara Camara. Likkitiiɓe, c'est d'installer les rentrants et remettre les cachets. On va profiter pour appeler tout le monde à accompagner le régime. Voilà. À accompagner le général d'armée Mamadi Doumbouya pour que la population puisse bénéficier nafoore ko woni fewndi fewndo ɗo e laamu ngu ko. Haray ko ɗum men tori kamɓe wonaaɓe installé ɓen fof e Jentitee moƴƴa, ko sous-préfet Timbi Madina on woni e wolde ɗo. Hanki ko ɓe joƴƴinta districtji ɗin. Jentitee moƴƴa ko woni e wolde kon. Wo ko yo yimɓe ɓen wallito gouvernement on, président men on, général Mamadi Doumbouya. Voilà, jentitee. Ɓe yaltuɓe ɓen. Parce que nafa laamu fewndo ɗum ɗum, wonaa en bugito. Si en bugitike, ɓe nawra e nokku goto. Ɓen ɗon nafitora, hara enen en nafitoraali. Donc, en ƴettu nafa, ɓay ko jawdi kala leydi hawtaa. Woto en ƴettu ɗum ɗon yaara nokkugol, ko en ƴettuno ɗum ɗon arda ka men ga, kono no ɓe woni arde ɓe moƴƴinana en ngol laawol, eɗon anndi laawol ngol kuɓɓuno hikka complètement, ɓen Dumba no anndi, ɓe waawataa iwde Dumba ɗo, ɓe ara Timbi Madina. Si tawii laamu ngun décidé waɗangol ɗe sifa ɗin piiji fof, haray ko en anndita. Donc, c'est une mise au point. Ensuite, Voilà. Voilà, o inni wo, c'est une mise au point. C'est-à-dire, yewtere ko ɓe ari yewtugol kon, joƴƴingol districtji ɗin, ɓe profiti, ɓe naadori ton nde yewtere ɗo, ko mise au point ɓe waɗi. Haray non, o mise au point mon ɗo, c'est pas bienvenu, monsieur le sous-préfet. O mise au point mon ɗo, ko yo on anndu, présidentjo Mamadi Doumbouya mo wiɗon yo yimɓe ɓen soutenu on, ko 30 jours o heddori ko pouvoir. 30 jours. Donc, il faut que ɗum ɗon anndon ɗum ɗon. Haray kadi nodditugol jamaa on yo wonan Mamadi Doumbouya, c'est pas juste, c'est pas bien kadi. Parce que onon, yo on anndi wondema onon, ko sabu Mamadi Doumbouya wonɗon ɗon sous-préfet, ko kanko ari joƴƴini on ɗon. Voilà. Délégation spéciale on, himo, ɗon anndi, ko kanko kadi ari itti maire ɓe votanaaɓe ɓen légalement, ko ɓen ɗon ɗen kadi o itti o joƴƴini ɓee ɗo. Jooni kadi mo itti kadi ɗuma, districtji ɗin kadi. Jooni non, districtji ɗin, mi nanii kadi ɗon, hiɗo, oya, président, comment dirais-je, délégation spéciale on, hino inna wondema il n'y a pas eu de problème. On fof moɗon on inni wondema il n'y a pas eu de problème. Fof ça s'est bien passé. Mais moi je vous dis, est-ce que, pardon, oɗo ɗen inni la vérité, voilà, vérité, il dit que ça fait écho, bon, voilà. Mais de toute façon, je vais expliquer. Donc, kanko ko faalaa kon, c'est-à-dire, ko yimɓe ɓen yo soutenu, comment dirais-je, Mamadi Doumbouya. Ko ɗum ɗon woni yewtere nden fof. C'est-à-dire ɗo, mobilisugol districtji ɗin fof, joƴƴina yimɓe wawɓe mobilisude hoɗo mum ngon, fii hara si nodditaama, hara ko yo jamaa on nooto. Hombo nootete? Mamadi Doumbouya. C'est-à-dire onon problème mon on fof hannde fewndo ɗen ni ko wonɗon waɗde kon ko Mamadi Doumbouya. Effectivement, Mamadi Doumbouya addi sous-préfet. Mamadi Doumbouya addi délégation spéciale. Donc hannde Timbi Madina hay gooto lamminaa ɗon. Menen yimɓe Timbi Madina ɓe, jamaa Timbi Madina on. Hay gooto men lamminaa ɗon. Ko Mamadi Doumbouya. Meɗen faami non leydi ndin ko ƴettaandi en otage. Meɗen faami ɗum ɗon. Meɗen faami wondema ko pinkaaje ɓe jogii. Meɗen faami yewtereeji goo men jaɓay. Yewtereeji buy feƴƴii men jaɓi. Mais daragol ɗon inna wondema les gens yo wonan Mamadi Doumbouya. Yo jamaa on iwtir ɓaawo maɓɓe, ɗum ɗon nden men jaɓata. Haray on vous dit carrément, catégoriquement, men jaɓa, men votana on, men lammina on. Ko pinka lammini on. Et puis laamu mon ngun ko laamu gasungu. Ko un mois heddi. Jamaa Timbi Madina on fof mi woni e yewtude. Wata gooto jokku sous-préfet, ma jokka président délégation spéciale on, waɗa ko haana. Wata gooto, parce que yewtere, hino ɗo yewtere président délégation spéciale on, jentitee ɗo. Général Mamadi Doumbouya, ko yo ɓurtu ɓadondirgol e citoyen ɓe Lagine ɓen fow. Ko facilitata ɗon ɗum, délégation spéciale e birooji districtji ɗin. Woni golle bureau délégation spéciale on men 11. E birooji district ɗin, district kala yimɓe 11. Ko kerugol jamaa Timbi Madiina on fow ɓurta ɓadondirgol e gouvernement on. Ɗum waawi waɗugol woo si délégation spéciale on e commune on hino ɓadondiri, hino gollidude e jamaaji ɗin ka Koɗooli. Ɓe holli ko woni faale maɓɓe ko yo taw birooji district waɗaaɗi ɗin hino nanondiri e jamaa on fow. Fii hara si bureau district on waɗii hito jamaa on ka district, maa délégation spéciale on waɗii hito districtji ɗin, ko yo saal on wa'u no wa'irɗen nii fewndo ko noddaango hanki jemma hebbinii saal on. Hay woɓɓe proposi hay e waɗoy ka maison de jeunes, parce que hari men maafike buy no dañi ley, buy no yiltitaade anngal placeji ɗin. Donc haray haa fewndo ɗo hakkilan hino okki ko faale gouvernement ko woni Timbi Madiina. Allah yo ɗum ɓurtu yaarugol yeeso. Donc haray Voilà, ɗo on non, Allah naɓirta ɗum ɗon yeeso, yo président délégation spéciale. Ɗum ɗon, Allah wata Allah jaɓu kon ko duwiɗaa ɗon kon. Allah wata gooto iwtir ɓaawo Mamadi Doumbouya. Allah dandu en heɓugol yimɓe huɗaaɓe haa tawa ko criminel laamotoo leydi Lagine ndin. Yo Allah dandu en heɓugol ɓen yimɓe huɗaaɓe iwtirooɓe ɓaawo Mamadi Doumbouya. Yo Allah dandu en huɗeede haa jokke Mamadi Doumbouya, hara ko kanko wonata président de la République de Guinée. Yo Allah dandu ɗum jamaa Lagine on. Mi inni, on proposition mon ɗon, ɗin engagementji ɗi ƴettuɗon ɗon, c'est pas acceptable. On waawataa wi'ugol wondema yo jamaa Lagine on iwtir ɓaawo Mamadi Doumbouya, menen men jaɓana on ɗum. Ko men fuɗɗorta ko ko amen, ko Timbi Madina men jeyaa. Men waawataa yeetaade jamaa heddiiɓe ɓen, ko ɓe woni e waɗde ko moƴƴa, hara ko amen Timbi Madina hiɓe waɗde la même chose. On ne peut pas accepter cela. Ko men inni, ko onon sous-préfet e délégation spéciale ɓe Mamadi Doumbouya lammini e Timbi Madina. Parce que jamaa Timbi Madina on lammina on. Jamaa Timbi Madina on, à ce que je sache, hay gooto lammina on. Ko force, ko pinka laamorɗon. Laamu mon ngun ɗon ko yarngu follere. Ko wi'mi, Allah newnantaa on kon ko wonɗon toraade Allah ɗon. Yo Mamadi Doumbouya, bandiiru criminel, yo woru hoore jamaa Lagine on, heɓon onon laamu, heɓon avantageji. Si tawii ɓe faalaa moƴƴinde laawol, menen, c'est-à-dire, men faalaaka ɓe moƴƴinana men laawol d'abord. Men faalaaka ɓe gollana men. Menen ko organisation élection men halduno e maɓɓe. Menen Guinéen ɓe ɓen. Les Guinéens conscients, dignes, ko ɗum men lanndinoo Mamadi Doumbouya, ko ɗum men halduno e makko. Mais non, Guinéen ɓe wonɓe e waɗde démagogie ɓen. C'est-à-dire, ko men inni on, vous avez 30 jours de démagogie. C'est terminé. Si tawii woni non hawri on yiltitaake e ngol laawol mon ɗo, vous allez le regretter. Min mi haaliino e yewsereeji am ɓaawo ɗo. Mi haalaniino on fop. Mi haalanii jamaa Lagine on fow. Mi haalanii on wondema Mamadi Doumbouya hannde kadi c'est terminé. Fewndo o jeejete, fewndo o sensibilisete, ɗum ɗon feƴƴiino. Fewndo ɗo min hay téléphone so noddi lan, je décroche plus. C'est terminé. Mi faalano saa'iiji goo yo noddam fii vraiment facilitugol piiji buy. Mais actuellement c'est terminé. Onon non wonɓe hoolorde Mamadi Doumbouya watti mo Allah, ko yo on anndu wondema on naati e terrain glissant. On naati non e terrain wonɗo très glissant. Parce que là maintenant, si tawii ko nodditugol jamaa on, inna wondema ko fii yo Mamadi Doumbouya soutene, ɗum ɗon on faayi. Haray mi noddita ɗo jamaa Timbi Madina on fof. Parce que hiɗen anndindiri goy, en fof meɗen ko yimɓe Timbi Madina. Hiɗen anndi wondema koko gasata kon waɗete. Ko gasata kon en waɗata. En jokkata crimineljo, en wallitata ko crimineljo, fii mo faala en meltande, fii mo faala en uddande gayɗe hakkunde Afia e Timbi Madina. Ma fii mo addande en avantage. C'est très normal. Si o cultivateur ɓe wallite partout e nder monde on. Hina Timbi Madina tun. Hina Lagine tun. Ko partout dans le monde. Yimɓe gollooɓe leydi ndin, agriculteur ɓe ɓen, lanɗo arɗo Lagine wo wallitoto ɓe. Kala laamiiɗo Lagine wallitoto cultivateur ɓe ɓen. Mamadi Doumbouya e balle makko ɗe yo maru ɗe. Mamadi Doumbouya, on n'a plus besoin de lui. Ko 30 jours heddi. Si on anndaano ɗum ɗon, mi anndini on ko teddungal e mon. Voilà. Si tawii ɗon hoolori, menen ko goudron men faalaa, hinaa hay meltugol laawol, ko goudron men faalaa. Voilà, ɗum ɗon non kadi men lanndaaki mo kanko. Si tawii onon ko kanko hoolorɗo, menen men hooloraa mo. Menen jibinande Timbi Madina nden fof wiimi. Je parle au nom de tous les Timbi Madina, tous les habitants de Timbi Madina. Hinaa hoore, min hinaa immorde délégation spéciale, ma sous-préfet ɓe pinka lammini. Je ne parle pas de vous. Je parle au nom des citoyens de Guinée. Je parle au nom des citoyens de Guinée. Voilà. Parce que, voilà. C'est très important ko yo jamaa on saakitu yewtere nden, annda wondema ko gasata, ko gasata. On inni wondema, voilà, no woodi situation kadi, on acce hakke, mi yiɗata juutude ha ko live, mais kono il faut mi signala ɗum ɗo si mi gaynito, mi gaynito live o. On inni wondema, acce hakke. Mohamed, je te rappelle, je suis en live, je te rappelle. Ah, tu es bien arrivé, merci, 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 je te rappelle. Merci, merci. Excusez-moi, mes chers compatriotes. Voilà. Voilà, acce hakke, bon, mi heɓi appel. Donc, voilà, haray on acce hakke mi gaynito ɗo, parce que no woodi ɗo ɗen yewtere. Ko mi nani kadi hiɓe yewta ton ɗen, ko ɓe tumbondiri ɗon. Délégation spéciale on inni wondema, wo e nder Timbi Madina fop, 14 districts ji ɗin fop, wo il n'y a pas eu de problème. Hay gooto revendiquaali hay fuy, c'est-à-dire que tout est bien passé. C'est-à-dire, on respectay yimɓe ɓen seeɗa. Wano mi haalay ka Sonke on, parce que ko mo mi Sonke. Hay gooto mo Sonke, sinaa seeɗaaɓe hollondiri, waɗi liste on, ƴetti naɓi. Ko chef district on, mi anndaa e hombo e hombo hollondiri. Ɓe ƴetti on liste ɗon, ɓe naɓi. C'est comme ça, ça s'est passé. Jamaa Sonke on hollitaaka. District Sonke on ɓe hollitaaka. Ɓe ƴetti, ɓe winndi ɓe, ɓe faalaa ɓen. Ɓe ƴetti, ɓe naɓi. Jooni non, si tawi non jooni hawri, min mi nanii hino yewtee. No innee wondema ça s'est bien passé, jamaa on fow gooto waɗaali gere. A waɗi, gooto waɗaali Sonko, gooto memminaali polémique. A waɗi polémique, a waɗi Sonko. Wo si tawi a hollitaama ko woni e feƴƴude kon. Si tawi a anndaa ko woni e feƴƴude kon, ko honno waɗirta Sonko, ko honno waɗirta polémique? An déjà, an, tu n'es même pas informé. Hay gooto hollitaaka. Donc, wiimi non min, je demande au moins, hay si tawi ko e otage wonɗen, pinka joga, mais au moins ɓe jonni on le droit d'informer les gens. Awa Sonke n'a pas été informé. Ça, je vous le confirme ici. Si tawi no woodi jamaaɓe Sonke wonɓe ɗo, wonɓe e ndaarde live on, yo ɓe anndinan si tawi jamaa on hollitaama. Ƴettugol yimɓe ɓen nii tun wa'a wa si tawi ko na'i, jogoo ɓoggi e pooɗugol. Moi, je suis pas dedans. Voilà. Min ko mi citoyen jo guinéen. Un peu de respect pour les citoyens. Wanaa yo on jogo yimɓe ɓen wa na'i. C'est pas possible. C'est pas acceptable. Min mi monantaako hay gooto. Laamu follere ko mi faalaaka, mi faalaaka e faalaaɗo laamu follere. Laamu yarngu follere. Sifa nguu laamu ɗo mi faalaaka. Mi yiɗaa kadi hay gooto kadi faalee sifa ɗum ɗo, neɗɗo wonɗo conscient. Voilà. Donc, min ko mi faalaa ko yo yimɓe ɓen respecte seeɗa jamaa on, peuple de Guinée on, respecte seeɗa citoyen ɓe Guinéen ɓe ɓen, onon ardinaaɓe ɓen, ardiniraaɓe pinka ɓen, respecte seeɗa yimɓe ɓen. Ko honɗum woni sifa ɗum? Wiigol wondema tout s'est bien passé, tout s'est bien passé où? Ko honto yewta han woni feppaama? Ɓe ƴetti liste, ɓe ari ɓe windi ko ɓe faalaa kon, ɓe waɗi yimɓe ɓe ɓe faalaa ɓen, ɓe ari ɓe présenti on. Onon hiɗon anndi laamiiɗo Sonke on, si tawi ko jamaa Sonke on suɓi mo? Onon hiɗon anndi ko hombo suɓi mo? Ko laaminooɗo ɗon on suɓi mo faalaa, o waɗi nder ton. O yehi o jonni on liste on. Est-ce que vous avez pris la peine de demander aux gens de Sonke? District ji heddi ɗin kadi Timbi Madina. Est-ce que vous avez pris la peine de demander aux gens ko hombo suɓi ɓe? Donc, wata on innu, wata on jooɗo, on lanndaaki e gooto, jooɗoɗon kadi no faalira ɗon, wowliron no faalira ɗon, sikkon wondema vous avez la monopole de tout, le monopole de tout, quoi. C'est pas acceptable, hein. Un peu de respect pour les gens, pour les citoyens guinéens. Voilà. Donc, moi, je suis pas contre waɗaaɗo ton e mo waɗaaka, parce que min ko laamu bandi, je m'en fous de tout ça. Ko mi anndi, ça va finir le 31 décembre. Haray jamaa Lagine on fof mi woni e yewtude ɗo. Je termine avec Pita. Pita fop, sous-préfecture ji ɗin fop. Kala ko yimɓe ɓe waɗi, wata gooto sonku fii laamu follere. Ɗum c'est terminé. Ɗum ko ko gasini. Voilà. Haray ko minata on ko tout le monde mo bee yo wonu prêt. Annda wondema nouveau gouvernement aroyoowo on. Haray ko yo on anndu ko on ɗon, si tawi oɗo ɗe lutti han le 31. Haray ko on ɗon ɗe woni ko haaletee fii muuɗum. Voilà. Donc, haray Haray min ko mi anndinta jamaa Lagine on fow, à partir du 1er janvier, si tawii hawri Mamadi Doumbouya hino heddi ko palais ton hannde ñannde, haray ko yo on anndu hannde kadi hay gooto wata nooto noddaangu maɓɓe. Wano o sous-préfet jo Timbi Madina ari noddiri on ɗoo ni, délégation spéciale on noddiri on ni, à partir du 1er janvier, kala noddituɗo on wata on nooto. Kala noddituɗo on e nelal Mamadi Doumbouya wata on nooto. Jamaa Lagine on fof mi woni e yeetaade. Wata gooto nootito noddaangu Mamadi Doumbouya. Kala arɗo inni ko CNRD woni, déjà hiɗon anndi sous-préfet, préfet, délégation spéciale, ɓen ɗon on fof ko Mamadi Doumbouya ɓe gollanta. Ɓen ɗon fof ko Mamadi Doumbouya ɓe gollanta. Wata gooto nootito ɓe hannde kadi à partir du 31 décembre. Haray hannde kadi c'est terminé. Voilà. Démagogie ko ɓe woni e waɗde kon fof yo ɓe waɗu. Y a pas de problème. Parce que min, mi sikkaano ɓe aray ɓe jooɗoo yeeso jamaa on, ɓe jooɗoo e wi'ugol yo yimɓe ɓen iwtir ɓaawo criminel jo, ɓaawo nagge. Hino accepta ko o ƴetti on en otage, c'est acceptable. Parce que ko pinka ɓe jogii. Ɓe inna on yo waɗu piiji goo, waɗon ko haani kon. Waɗiron kadi no haaniri non e hoore teddungal. Wano ni jooni, par exemple, ƴetton le temps de dire chef district ɓe wonnooɓe ɗon, ɓe noddite jamaa mon on fow, jooɗo ɗon, ndaaron goɗɗo mo tawto wondema ko oɗo faalɗon ardinde. Hara naa yo on ƴettu ɗo ɗen tun liste, wa si tawi ko na'i won ton ka. Menen naa men na'i, hein. Menen naa men na'i. Un peu de respect. Voilà. C'est pas parce que nous sommes dans un état de jungle, waawton ari woni ɗe ƴettiron yimɓe ɗen comme des moutons, hein? Haɓɓa ɗum ɗen, inna pooɗa naɓa, inna wondema tout s'est bien passé. Ça s'est pas bien passé, nous ne sommes pas informés. Nous ne sommes pas informés. Voilà. Donc, haray ko ɗum addunoo lan ɗo, on accee hakke fii sonkugol ngol, parce que kala yewtoowo fii ɓee criminel ɓe ɗo, so sonkaali haray naa o banu Aadama. Banu Aadama fof yewtoowo fii ɓee ɗo, o ndaaray o tawa o anndataa haa hara o sonkiino. C'est ça la vérité. Ko honɗum woni sifa ɗum? Jooɗagol min numa waɗana yimɓe ko haana. Hi? Ko honɗum woni ɗum? Teddinee yimɓe ɓen seeɗa, hollitee yimɓe ɓen ko fewndii. Anndinee jamaa on. Awa, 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 ko ɗum ɗo fewndii. Hay si tawii hawri hino anndaa finkaandi no joƴƴinaa ko hoƴƴudu. Mais awa ɓay ɓe inni on, yo on hollito yimɓe ɓen, hollitee yimɓe ɓen. Hara o ƴettiraali yimɓe ɓen comme na'i. Eh? Ko district ji honɗi yewɗon lanndiɗon ko hombo honno ɗum ɗo suɓiraa? Est-ce que critère ji ɗin respectaama? Critère ji ɗin fof no winnda, fof no anndi ko no wiira. Mais kono ɗum ɗon fof ɓay no anndaa naa laamu ngu goɗɗo haajaa e mum, ko laamu banndi. Eh? Ko wonnooɓe ɗon ɓen lammina. Ɓe waɗaaɓe ɗo hay gooto lamminaali ɓe. Délégation spéciale lamminaaka. Ɓe joƴƴinaaɓe ɗo ɗen hanki, ɓe district ɓe ɗo goɗɗo lamminaaɓe. Ko banndi lammini ɓe. Donc, menen ɗum ɗo meɗen anndi. Mais non, jooɗagol non e wiigol non e yeeso jamaa on fof, vraiment jamaa on no weltii, no ɗum ɗo, ça s'est pas bien passé. Voilà, mais nous, on a notre ras-le-bol et on le dit. Voilà, parce que y a pas de respect. Voilà, si tawi on teddintaa jamaa on, menen men anndinay on, ça ne passera pas. Respectez les gens, les citoyens guinéens, respectez un peu. C'est pas possible quand même. Donc, haray ko ɗum addunoo lan. Jamaa on fof hiwraama, salminaama. Merci pour les cœurs, merci pour les partages. Haray, voilà. En e saa'i jarooji ɗin kadi. Inchallahu Rabbi. À bon entendeur, salut. Jam e kisiyee meɗen.